Allin p'unchaykachu munasqa hermanos, kusikuni kay radionejta tukuy uyaririmushanku, Diospa palabranta ñawirisunchis. Yuyasqapuni yuyaychariyta qankunata entero hermanosta sut'inchariyta imatataq Diospaq palabran sut'inchariwanchis mana musphananchispaq manataq atipachikunanchispaq kay aycha cuerponchiswan kay aycha yuyayninkunaswan. Hermanos niykunanqa parlarisun carnaval p'unchaymanta. Imaniytataq munan carnaval? Imaqtintaq chay hina mundo enteropi wakichikushanku carnavalpaq? Imataq pasan autoridades, gobiernos, feriadosta qorinku carnavalpaq, tiempota qorinku, tukuy qullqita mañarikunku, tukuy wakichinku carnavalpaq, ahina. Chaytaqa ashka willaykunas Antiguo Testamentomanta pacha yupaychaq kanku Baalta, Baal karqa uj lanti oroman ruwasqa waka uma hina ruwarpasqanku chaytataq paykunaqa yupaychaq kanku. Eliaspaq tiemponpi Elías sapitanta q'ala profetasta Diospaq profetasnintaqa wañurachisqanku, persiguisqanku, chay Acab nisqa warmin karqa chay Jezabel manchay saqra warmi munarqa Eliastapis munarqa wanchiyta. Pero chay tiempopi nunca falso profetas mana Dioskunasta wakirqanku, wakinta ruwarqanku rumimanta, wakin k'aspimanta, wakintaq tachus ruwanku chayta yupaychaq kanku. Chay aswan hatun Diosninku paykunaqtaqa mana Tata Dioschu karqa, sinoqa Baal karqa, Baal sutiyuq. Y chay pacha tawa pacha 50 profetas falsos tususpa, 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 q'alalakuspa, hasta cuchillowan t'uqsirakuspa, imaymanasta ruwarakuspa yupaychaq kanku Baalta. Baal uyariwayku, Baal uyariwayku, Baal Diosniykuqa Baalta qhatisqayku, Baalta. Hinata muyusqanku diantinta chay 450 falso profetas. Ultimotaqa Eliasqa nisqa, bueno, kunanqa mana chay Baal contestamusunkichischu, qankuna umallaykichispi kashan, yaynillaykichispi, pero mana Dioschu chayqa qankunallataq ruwarqankichis y qankunallataq qatishankichis. Kunanqa qhawarisunchis a ver kata Dios imaynatachus contestamunqa nispaqa altarta ruwallasqataq paykunaqa aychata wakata wanchispa ruwaq kanku imaymana wakallatapis ari mana Señorqa hinatachu kamachirqa, aswan k'achitun kaqta, aswan sanitun kaqta yupaychanapaq Tata Diostaqa ruwana karqa. Entonces Eliasqa ruwan altarninta yakuwan hich'aykun, chantaqa Tata Diosmanta clamarikun oracionpi nispa kay chhika runa ciego kashan, mana rikushankuchu, mana yuyayninku tiyanchu, qan atinki sut'inchayta Tatay Diosniy nispaqa orarikusqa, hinataq hukllata nina lawray uraykurimusqa patamanta pacha q'alata chay wakata ñak'asqankutaqa rupharparisqa, yakupis sururisharqa, yakutapis ch'akirparichisqa, runaqa ayqirasqanku aswan haqayman. Ichanta recién paykunaqa ari Tata Dios atiyniyuqqa mana Baalchu nispaqa Baaltaqa wich'urqanku. Y chay 450 pantachiqkunataqa kunkasninkuta qhururparqa mayu kantupi Eliasqa ajinata kamachirqa. Ari chay pantasqa llampi kaqkunataqa juicio kanqapuni. Tata Dios imaymana formapi hasut'ishan, pero ma entiendenkuchu runaqa ni kay tiempopipis ari. Kay tiempopi lastimata kay Bolivia suyupi ñak'arinchis. Kay Valle Alto chaypiqa granizada urmaykun q'alata, chaqrasta, duraznosta, chocllusta, papata, tukuy ima qhasarparin, granizo pedazosta ruwarparin, ma poqoy kanchu nispa waqarikunku. Hinataq sequía altiplano ladopi aqay Tarija ladopiqa manañataq paranchu, ch'aki ch'aki ch'aki, kay ladopipis kay Comarapa ladospi mana pararqachu, recién kunanqa paramushan. Kunanqa inundacionesñataq kay Santa Cruz ladopiqa waranqa y waranqa kilómetros o hectáreasta yaku hunk'arparin, mana soya kanqachu, maychika qullqita pierdeshanku nin, imaraykuchus chay San Julián hinaspaqa chay Cuatro Cañadas tukuy chay ladotaqa yaku huk metrotapuni casi p'ampaykun wasistapis ayqirashanku escuelasman, colegiosman. Chay hina castigo hasut'is kashan, pero manapuni kunantaq kay pandemia nishanku imataq kay onqoy rikhurimun waj onqoyñataq uj sankudo wach'in nin kunan chaywan wañurashanku Santa Cruzpi mashka waranqañachá onqosqas kashanku. Hinataq chay castigo shamushan, pero mas reparakunkuchu runaqa mana Diosman kutirikuyta munankuchu. Hina wakichishanku supayta, chay hina ñak'ariypi, chay hina pobrezapi kashanchis Bolivia suyupi, hasta chay reservas karqa nin oro Bolivia gobiernopi chayta vendeykushanku mana ñak'arinapaq nin, kunan manaña karinqachu chay waqaychasqa oros karqa lingotes ninku ajina hatuchis, chay karqa garantía hina Bolivia suyupi, kunan chaytapis ap'iytawan venderpashanku. Imapi parasun kay hina llakiy tiempopi, pero carnavalpaqqa sumaq wakirichikunku, manchay qullqita gastashanku. Noqa trabajarqani, llank'arqani Comibolpi 12 watata, chaypi Comibolpiqa karqa morenada Comibol nisqa sutiyuq, chayta tusuqkunamanqa gerentepis qullqita mañariq 3.000, 4.000 dolaresta adelantota hina o manchay mañariq watantinpi iskay watapi paganankupaq. Chayta chaypaqqa gerentepis quq qullqitaqa haywaq, pero mayqin onqoykuqtin mayqin ñak'arishan sufrimiento kashan chaypaq makanchu qullqiqa, mana wañuychunkupis runaqa, pero mana khuyakuyninku kanchu, pero tusunapaqqa tiyan qullqiqa. Gerentes kunan gobierno kay mundo kay Bolivia suyupi iskay día feriadosta qorin supayta yupaychanapaq, carnavalpaq, Baalta yupaychanapaq, kay supayta hatunchanapaq chaypi. Kunan tawa diapuni casi feriado hina kashan, sabadota ma llank'ankuñachu, domingotapis mana, lunestapis mana, martesta ch'allakanqa, tukuy chay tawa diyata perjudicarikushanku, mana llank'ashankuchu, y gobierno feriadota hina qorishan chayta chaypaq. Pero Diosta hatunchanapaq uj diytata mana kanchu chay feriado tata Diosllata hatunchanapaqqa mana kanchu ari. Imataq pasashan ari autoridadesta, gobiernosta umankuta muspachishan, sunqusninkuta duruyarpachin, imaymana yuyaykuna saqra yuyaykunasta manchayta alabarishanku carnavaltaqa presidentepis rinqa, diputados, senadores rinqanku, asientostapis ruwarinku, chaypi pagarinku 200ta, 150ta tiyarinankupaq diantinta, imata qhawanankupaq, supayta yupaychaq qhawanankupaq, q'ala imillasta qhawaq, chay chayllata aychallankuta rikuchishanku chaypi q'alalla q'alalla chaypi tusurishanku, chayta qhawaq runaqa si q'imira qullu hina rinku, waranqas y waranqas ari Orurumanqa. Pero aswan peor napi Brasilpi, ari peliculaspi, televisionpi lluqsirimushan imaynata tusunku paykuna q'alalla manapuni p'achitayuq ni warmi ni qhari ajinata rikurichishanku aychankuta. Por lo menos Adán y Evaqa p'inqarikurqanku higuera hojasta urquytawan tapaykurikurqanku p'inqayninkuta. Pero kunan aswan peor huchaman urmaykunku runasqay chay chayta nishan lascivia, chay imaymana sutisniyuq kashan, chayta qhawaqqa waranqas y waranqas millones runa hamurinku qhawariq Brasilman hinataq kay Oruruman chayman. Kunan kay pasaq diaspi, hermanos niy, kayta sut'incharisaq, a ver. Pasaq diaspiqa autoridades nerqanku Santa Cruzpiqa mana carnaval kanqachu, ancha llakiypi kashanchis, ancha ashka presos kashan, 180 presos puni políticos karishan carcelespi, gobernador carcelpi kashan, imaymanata nerqanku mana llakiypi kashanchis Santa Cruzqa nispa, mana carnaval kanqachu nispa decreto lluqsimurqa orden. Pero chayta atiparparinku, chay conjuntos, chay pikunacha tusunqanku chaykunaqa autoridadesta atipaykunku carnaval kanqapuni Santa Cruzpiqa. Huchapaqqa manchay sumaqtapuni yaycharikunku ari chari. Entonces ajinamanta kay carnavalta yuyarishanku ari kay mundo entero Bolivia suyupi ari. Chaymanta Diospaq palabranqa sut'incharisunchis ari. Entonces, a ver, uchikanta kaypi visitas karishan kay iglesiapi y hinataq kunanqa paykunata uchikanta yanaparikushan. Pero sut'incharillasunpuni kay carnavalmanta parlaspa ari chari munasun uchikantawan sut'inchariyta. Ari, bueno, ña atiende niña chaytapis. Pero, hermanos, ni kay supayqa nin Bibliapi sut'inchan yachaysapa runasta ciegoyarpachin mana rikukuyta atinkuchu allintachus mana allintachus ruwasqankuta, sunqusninkuta turuyachin, sunqusninkuta cauterizan nin mana sientenkuñachu, mana yuyayninku, chay hina yachaysapa runasta supayqa muspachishan. Achayta, a ver, sut'incharisun, ñawirisunchis kay Diospaq palabranpi, imatataq nishan carnavalmanta parlarispa, imatataq autoridadesta supayqa umankuta t'uqpirparin. Kay iskay kaq Corintios qillqasqa tawa kaq hatun t'aqayninpi, tawa kaq chiqllayninpi o kinsamanta ñawirisaq kay hinata niwanchis, uyariychis sumaqta. Segunda Corintios 4, 3 y, 3 y 4, nin Evangelio willasqankuchus payka pakasqallaraq kashan, chayqa chinkay ñanpi kaqkunapaqqa paykunallapaqraq kashan. Imaraykuchus kay pachaq Diosninku, kay supay niyta munan, kay pachaq Diosninku mana creeqkunaq yuyayninkuta laqhayachin, ama paykuna k'anchaykunankupaq evangelio k'anchaynin, chay evangelioqa Cristo hatun kayninwan hunt'asqa kanankuqa Cristo pipuni Diosqa kashan. Bueno, imatataq nin kay Dios kay supay kay mundomantata supayqa ciegoyachin nin autoridadesta, reyesta, qhapaqkunata, yachaysapa runasta, ciegoyarpachin, aychawan atipachikunku, gustuta qunankurayku aychankuman chaykunasta ruwanku. Hinapiqa entonces kay Diospa palabranpi Gálatas libropiñataq sut'inchallawanchistaq imaynatataq supayqa musp'achishan runasta allin ruwasqankuta yuyashanku ari. Kay hinata nin Gálatas libropi phisqa kaq hatun t'aqaynin 16 chiqllaynin o rak'iynin nin kay hinata Gálatas 5:16 niykichik ari es ama aychaq munayninta ruwanaykichikpaq, aychaq munayninqa espirituq contranpi, espiritupis aychaq munayninpa contrallanpitaq, ajinaqa paykunapura churanakunku, maqanakushanku espíritu, almanchis y cuerpowan. Chayrayku qankunaqa mana imatapis munasqaykichikta ruwayta atinkichikchu. Sichus Espíritu Santo pusaykachasunkichik chayqa mana leypaq kamachinpichu kankichik. Sut'i kanku aychaq ruwanasqasninkuqa, ruwayninkuqa khuchichakuy, ch'ichi kawsay, millay puriy, lanti yupaychay, layqa kay, chejninakuy kay, muna maqanakuy, tumpanakuy, phiñanakuy, churanakuy, phiñanakuspa, t'aqanakuy, waj yachachiykunakunata kusi envidianakuy, machaykukuna, millay fiestapi puriqkuna, chanta waj millay imaspiwan imaymanachus imaynatachus ñawpaqta nerqaykichikña waqiqmanta nillaykichiktaq. Chayqa imasta ruwaqkunaqa mana Diospaq reinonta herenciata hina hap'inqankuchu. Pikunachus aychawan atipachikunku, aychaman gustota qunku, ñawisninkuman carnavalpi q'alasta qhawamunku, aychankuta mana p'inqarikunkuchu. Ari, por lo menos Adán y Evaqa p'inqayninkuta taparikurqanku, pero kaykunanqa manaña rikuchiyta munanku antes chay aswan sumaq manchayta fiestata. Kunanqa Santa Cruzpipis chay tusuqkuna atipaykunku autoridadesta, mana kanqachu nerqankuña paykunaqa, pero kunanqa ruwanqankupuni porquechus chaypi qullqi hap'inku, chaypi ganakunku, chaypi wakichikunku, chaypi gastanku, chay yuyayninkuta supay musqarparichin, sunqusninkuta tunuyarparichin, mana sientekunkuchu, mana rikuyta atinkuchu. Nata, por ejemplo, Sansonta mana pay ayqaykananpaq sumaq cieguta ruwarparqanku, kawsashaqta ñawusnin urqurpasqanku, hinamanta mana purikuy atinchu, mana qhawakuy atinchu, mana rikuyta atinchu enemigusta, mana rikuyta atinchu chay pikunachus payta presochashanku chaykunatapis ma defiendekuy atinchu, ciego kunanqa apaykachana kay lawa qalawman. Supayqa chayta ruwan, ciegoyarpachin autoridadesta, gobiernosta, runata. Runaqay manchayta apanarikushanku entero llaqtaspi kay Bolivia suyupi, Brasilpi aswan peor, waj nacionespi ruwashallankutaq carnaval chay tata o más bien supayta yupaychanankupaq. Kunan imataq pasanqa chay carnaval pasaytari, kayta yuyaycharikuna tiyan sumaqta sut'incharina. Carnavalpaqqa aychankuman gustuta qunku, tomarikunku, tusuririnku, cerveza tomarinku, vinota, alcoholta, mikhunasta, khuchista wanchirinku, ñak'aririnku, mikhuririnku, sumaqta aychankutaqa aycha cuerponkuman paykunaqa allinta ruwashanku aychankupaq, pero mana yuyarikunkuchu Diosmanta. Kay carnavalpi Diosmanta yuyarikunkuchu mana. Haqay Oruro llaqtapi noqa Orurupi tiyakurqani, pero man ni uj kutita rirqanichu entradasman, fiestasman, mana rirqanichu. Noqa siempre ocupasqa sapa carnavalpi campamentos tiyan, conferencias tiyan, aniversarios tiyan, chaykunasman waqyakuwanku, chaypi predicas noqaqa ripuni. Kay Comarapa ladopipis askha campamentos karishan, ari ruwarishanku kay Comarapapi, hinataq kay iglesiaypipis ruwashallankutaq campamento Santa Cruzmanta hamurinku jóvenes, paykuna Diospaq palabranta sut'incharinqanku. Entonces, kay imataq pasanqa kunan carnaval pasayta? Ashka sipaskunata noqa rikuni tawachakimanta purejta machasqasta, jovencitas 16 15 watitasniyuq, imillasta aparikapunku yoqallasqa mayu kantuman chaypi munasqankuta ruwarimunku. Chanta ashka jovencitas wisallisqa rikurinqanku kay carnaval pasayta. Mashka parejas divorcioman urmanqanku imaraykuchus machasqamantaqa warmiqa apachikun compadrenwan, vecinoswan, mayqinwanpis machasqa mas reparakunñachu, manaña aycha cuerponta sujetay atinchu, huchaman urmarinku, qharipis warmipis, t'aqanakus, divorcios karanqa. Pero mana chayllachus, sapa wata accidentes tiyan, machasqamanta choferes manejarinku flotasta, autosta, machasqamanta urmaykunku qaqata, urmaykunku wañuranku ima. Kunan qolqetapis maychikata gastaykurinku, carnaval pasaytaqa manu karishanku kunkanku kama, chay chicheras, chay cerveza vendeqkunaqa manuchanku chaypaqqa, pero a ver uj hampita manuchakamuna farmaciamanta ma manuchawasunmanchu ari, ni hospitalmantapis ayata urquq ma saqinkuchu hasta pagananku kama, ahinatacha ruwashanku, pero machanankupaq tusunankupaqqa oh mañanku qolqetapis haywanku, chicherapis manituta haywashallan, en fin, carnavalpiqa chay hina. Hermanos ni kay supay kay chay hinata runasta muspachin, allin ruwasqankuta creenku ari, oh carnavalpaq risaq Oruruman, pasajes wicharichu ma importanchu, Oruruman risaq, wakinqa Brasilman risaq, wakinqa asientosta rantirakunku tiyasqa qhawarinankupaq, chay hinata aychankuman. Entonces imaniyta munashan apóstol Pablo chaypiqa nishan Efesios libropiqa maqanaku hina tiyan nin espirituwan y aychawan. Espirituta gustuta quqkunaqa ari infiernoman ripunqanku ñak'arinqanku, aunque kay vidapi ñak'arishankuña, pero mas reparakunkuchu. Noqanchis gracias Señorman, mashka iglesias, mashka hermanos, uqchikallantapis siquiera campamento espiritual ruarinchis o manchayqa conferenciasta, por ejemplo, hamurinko jóvenes Santa Cruzmanta, kay Comarapaman, munaspa ayqayta fiestasmanta y Dios pastorta ima aparimunku waliq pacha. Haqay Mayrana ladupi campamentos ashka kashallantaq, tukuy llaqtaspi kashan uqchikallantapis jóvenes ninchista hermanosta ayqachina kay supaypaq yupaychanamanta. Hermanos ni noqa rikuni mapi televisionllapi rikurini waqarispa waqarispa runa chay hina ciegopuni kananku, qunqurchaki chay chay reyes morenos hinataq chay diabladas chay entero tusuqkunaqa qunqurchaki yaykurishanku urku urku piñachu ima socavonman, no, Orurupi hina qunqurchaki karitumanta pacha yaykurishanku waqarispa mamitaman devoción, chay hinatachu supay q'iwin yuyayninkuta runasta. Imataq chay socavonri? Paykuna lantita ruwaykunku uj virgenta estucomanta, yesomanta, k'achituta qhawarishaqta hina ñawusnin ruwanku, uyan ruwanku, cuerponta ruwanku, nan hasta fierritutan churaykunku mana urmananpaq, ni uman ni brazosnin ukhuman fierritu churaykusqanku hormigón armadota hina. Pero chay lantiqa apaykachana churaykachana, paykunallataq ruwanku, paykunallataq yupaychashanku chayta. Chay hina yuyayniyuqpunichu kanku, chay hinatapunichu supayta yupaychanku, waqarispa waqarispa ima, ay mamita socavonqa milagroso, sí, milagroso, ay manchaytapuni wasita quwanqa, autota quwanqa, supayta mañashanku, autota supayta mañashanku, Diosta mañanankuta, Diosta hatunchanankuta, Diosman clamakunankutaqa antes lantista, idolosta qatiykachashanku. Ari chay hina fiestasta supaykuna wakichinku, Cochabambapi Urcupiña, Santa Cruzpi kashan Cotoca, haqay La Paz ladopiqa kashan Copacabana, ashka lugares tiyan supayta hatunchanapaq. Imataq chaypi? Mana Diostaqa qatillankupischu, mana Diosman yarikunkuchu, mamitamanta chay estucomanta chay yesomanta chayta qatiykachashanku, chayta waqaris waqarispa chaypi hasta qolqeta lluk'aykurishanku, anillosta oroman churaykurinku, caravanasta churaykusqanku ningrisninman, ch'isinpitaq sacristanqa q'alata urqurpan q'ayantin watiqman vistinankupaq chayta ruwanku Cochabamba llaqtapi. Imaymanas yachani noqaqa chaykunas kay chika watas kawsasqaypiqa reparani rikuni imaynata yupaychanku supay kay munduta q'alata cieguyachin nin. Chayta sut'inchashan Gálatas libropi phisqa kaq hatun taqaynin Y 16 chiqllayninmanta ñawpaqman qhawariychis aychaq munayninta supay kay mundupi siguyarpachin runasta y allin kaq ruwasqankuta yuyarishanku kay carnavalpiqa. Carnavalpaq wakirichikunku qolqeta, sumaq p'achata, sumaqta wakirichikunku. Carnavalman risaq Orurukama risaqta, waq llaqtaman qhawarimusaq, aychaman gustuta qonankurayku, aychawan atipachikunku. Mana yuyarikunkuchu Dios tatamantaqa, ni autoridades, ni gobierno. A ver, chay chika días feriado karishan kay Bolivia suyupiqa. Pero uk diallapis kanchu feriado, mayqin autoridadta kay mundo enteropi nin, kay día Diosta hatinapaq kachun feriado, mana ni pillan kanqachu, Diosta alabanqanku, Diosmanta Bibliata leerenqanku. Chay día makanchu Boliviapi, makanchu ni waq nacionespipis makanchu, pero supayta hatunchanapaqqa, oh, fiestata ruwarinankupaqqa, tiyan feriados, tiyan qolqe, bancospis mañarinku qolqeta chay tusunankupaqqa. Haqay Oruropi ñuqa llank'arqani, Comibolmanta karqa Reyes Morenos nisqa, hasta 3.000, 4.000 dólares mañarikuq kanku gerentemanta tusunankupaq. Tusushankichu? Ari, tusushani, ya kay mañasqayki 3.000 dólares. Ajinata sapa tusudor gastarinku. Ari, chay p'achas alquilakuna día, sapa diamanta alquiler pagana, bandaman pagana, chaymanta chay locales maypichá tusunqanku chaykunas pagana, hoteles pagana, ashkha qolqeqa lluqsirin.